ke bileditse kopano e gore lo tle go ikitsisi jaaka badiri bana jaanong ke tle go neela tshono ya gore lo ikitsisi mme pele ga lo dira jalo ke tla lo neela tshono ya gore lo tseye seno tsidiki seo lo nne lo ntse lo nwa ka leboga bagaetsho jaanong ke tla tsaya tshono ena ke lo e neele gore lo tle le kgone go ikitsisi dumelang ke nna Mathapelo mosetsana fa Matlhareng hale dumelang bagaetsho nna ke nna go rata mosetsana wa ha dikelekesing hale ke tle ke utlwe mongwe a ntse a re dumelang a ga ke a lo dumedisa fa ke tsena fa wena wa re o rata mang nya raga wa ntlhaloganya leina la me ke go rata ke leina seo wa ga ke re ke rata mongwe rra hey ke leina la mofuta mang le tswelela ke nna ke filwe go tswang ko motseng wa Shalaneng kwa yo buang o ke Silvanella iketleng pele Silvanella a leina le lentle e le ruri ke tla go bitsa Silva nna ke nna wa itse mosetsana o motshwana wa ha Batlhakajaneng hale ke moratale o ka mpitsa Talenyane fa o rata kgotsa Talenyane wa eng mo ntlong yaka ga go tlhabiwe ditlhamane jaanong ke tlile go bala melao le melawana e lo tshwanetseng gore lo e sale morago molao wa ntlha madi a ka a rente ke 2,700 ga go tsene morago ga ura ya borataro meitsiboa mo ntlong yaka kwa ntleng ga gore wa bo o bereka go fitlhelela ka ura ya borobedi meitsiboa fa o ya tirong o tsena mo kamoring yaka o nkokothela o mpolelela gore o ya tirong ka gore ha sengwe se ka go diragalela ke nna ke tlile go di arabela mo ntlong yaka a ke re lo nna mo go nna jaanong ga ke batle mathata ka madi a ka a rent lo a bona gore ke a phara dikhaitsi di gagogileng jang ke batla gore mo nakong e tlang ke be ke kgona go apara dikhaitsi di siameng le nna ka madi ao a rente a lwa nna yang kgwedi le kgwedi jaanong ga ke batla go salasala ope morago ke tshepa gore re a utlwana foo ke tla nna ke ntse ke ntsha melawana ha ntse re tswelela ke a leboga monna Talenyane ga ke batle go utlwa ditlhamalakwane le ditlhamane tse o tlholang o di tlhamela batho motlhokomedi a motho ko eno ga e se nna ke sepoko same o bona sepoko same ke potso e feng ya bommatla yo monna Tale madi a ka a rente a kae motlhokomedi wa itse ke gone ke tsena maabane fa monna Talenyane ke kopa fela gore o tlogele ditsia badimo nya kgosi ya me ke tla duela ka moso wena monna Tale ka moso go tla bo go teng ga ke a siama ka moso bagaetsho a mme go la ga a lo ise go la re jola madi go la re jola madi mo ntlheng ya wa gone o bua nnete ke ano re tla diga jang ka ga rena boikgethelo
a wa re ga rena boikgethelo wa bua jalo madi a sa fokodiwe ke phutsa morwalo-rwalo wa ka ke itsamela thupane sa bone ntsi madi a mantsi tota nya bagaetso ga go no po hudugang ga yo go dugang ga ke na le leano gone ke tla hela tsela ke tsamaile motlhokomedi o re tlogetse o tlhokafetse o boleilwe ke eng kapa o tshameka ka tlhaloganyo tsa rona ha ga se ke dumelele jaanong e le tselana le rona maabane Hello, makalela eng? gore go diragetseng ka ene ke setse ke ipotsa le gore go diragetseng motlhokomedi o re na lone malobanyana hela o re tlogetse a mayo ga go bone tapolo ausi dumela re wetswe ke leru le lentsi ke itumela fela gore re ne re sankoloti a moya go roba gopola nanthare iketleng pele Silvanella a leina le lentle e le ruri ke tla go bitsa Silva ga itsadima ba re one a reng ga go no po o itseng fela ga e se modimo fela ga ka ke na le tlhado ke tla o setsa kae a wa itse gore ntse re duela madi a mantsintsi ja a tla boa ke tlo mo tshwara ka tsaka diatla di tsopele a ba itshwana le sekgopi le moši wa kokelwa jaanong tswala molomo wa gago tsala ya rona ke a tsamaya o leka go tshameka ka tlhaloganya ko ga ke motho le go bona dipoko go diragetse eng ka nna le gone go lofa ke mokae